Helo, Lois Heddwy, dwi'n gweithio fel swyddog datblygu yn Sir Ddinbych. Da ni yma heddiw ar gyfer y Pêl Droed 5 o bochor yma ym Mangor. Yna 21 o dîm yma, a maen nhw gyd yn cystadlu I fod y bencampwyr talaith y Gogledd. Da ni yma heddiw I chwarae Pêl Droed 5-a-5 gynnethod a da ni wedi chwarae Ysgol Friars a wedi dod yn gyfartal dim ddim. Haia, Sean Cawnadwy. Dwi'n un o student yn Coleg Bennais yn gwneud cwrs chwaraeon level 3 ac da ni yma heddiw I gwirfoddoli efo'r urdd I wneud 5 o bochor.